Тахана вай вовшахкхетта, хӀокху кегийчарна хаа а хаийта, вай дайша, наноша хӀун лелийна, цаьрга дӀакхайийта, мукъа дӀакховдо дезаш ду вай, царна хаийта дезаш ду вай. Кхуьнга иштта хьакховдийна бу тхан дайша, наноша. Цигахь дерг, шаьш лелийнарг, шайна гинарг, шайна тӀехь хилла йолу къизалла. А вай 23 февраля 44-й годехь Совет Ӏедало дохийна вай, 24 сахьт делла адамна. Цхьацца йолу ярташкахь 15 минот елла меттигаш ю, цхьацца йолу меттехь ах сахьт делла меттиг ю кечам бан. ТӀаккха яа хӀума кхаа денна кечам бен ара йоккхуьйтуш ца хилла. ТӀейоьху хӀума, иштта беран тӀевехна йолу хӀума карахь хьалацалуш ерг хьалаьцций, нанас хьалаьцна шен карахь бераш, дайша коби бигана, салча оцепить бина, тӀе пулемёташ хӀиттийна, отдельно уьш ший, отдельно зударий бераш ший. Иштта поезд тӀе а буьттуш, цара дӀадаьхьна вай. Вай Урус-Мартановский психбольницехь болу, Ӏохкуш болу, могуш боцуш болу нах, уьш цара расстрелять бина, цхьана каш чу ор даьккхина, массо а цу чу кхиссина цара, уьш хӀаллакбина цара. Вайна ма-хаъара, Хайбахехь 700 сов стаг вагина дӀаваьккхина цара, царна юкъахь кӀелхьарваьлла висина цхьаъ-шиъ стаг валахь, и гина. Кхин висина стаг вацара, йохка кӀелхьара даьккхина. Нохца, Российский Федерацино я Совет Ӏедало и тӀелоцуш дацара, хӀокхара хӀинца и ца лоцу, и бакъ дац бохуш. ХӀунда аьлча архивный снимкаш йолуш ю, даьӀахкаш йолуш ю, уьш хууш нахана свидетельш болуш, болушехь, хӀокхара тӀелоцуш дац иза. Иштта хала де хилла-кх вайна. Тахана и дага а лоцуьйтуш, царна тӀе доӀа а деш, сагӀа а кхеташ, иштта хӀокху кегийчарна хаа а хаийта вовшахкхетта ду-кх вай. Дала барт цхьаъ бойла вай, Дала иман чохь, ислам чохь дахар, далар хуьлийла вай. 75 шо кхочуш вай махка бала доьссина и боданийн де дара 23-гӀа февраль. Дицдойла дац къомо лайна къематде. Нохчийн къоман истори йохаллехь дукха Ӏаьржа денош йиттина вай халкъана тӀе, амма цара шайн къизаллица адамалла ца хиларца къаьсташ ду 1964-чу шеран чиллан беттан 23-гӀа де. Оцу дийнахь нохчийн гӀалгӀайн къам совет пачхьалкхо ямарт хилла аьлла, харц бехке а дина, жима а, воккха а шаверг схьа а гулвина, тӀедоха, когадоха цхьа а ца вуьтуш, лаххьийна цӀерпошт вагон чу а воьллина, шийлачу Сибрех хьажийра. Новкъахь мацаллах цамгарх веллачун дакъа ара а кхуьуш, дӀакхечи дийна биснарш. Бацара ткъа дӀакхаьчнарш цхьа а дийна стаг воккхавечу хьелашкахь. Юккъерчу Азехь шийла хьоькхучу аренашкахь аракхиссина битира мацалла шелонна балла. Дуьххьара денош дара адамаллин синош уггарел сехьара. ДӀа хӀума ца хиларна, шелон белира уггарел гӀийллан баккхий нах, бераш, амма Делан къинхетамца Ӏалашонца хьалхабевлира цхьаберш. Кхаъ бара ирча и вайна хезнарг, де дара доьхна цу кхао деанарг, цо юьхьартоьхнарг гӀатта ца лора. ТӀапа койнаш дайри шуна, гу беш салтин байри шуна, эхарта бен хир дац баьхна, къемата де дайри шуна, ва бусалнаш, бусалбанаш. Шийла цхьамзи гӀоттур йолуш, цӀийза даьнда гӀиллакх долуш, некъа баьккъал суьлки долуш, кӀанай гу беш байри шуна, ва бусалнаш, бусалбанаш. Кога долсар лайла долуш, метта довр неӀалт долуш, теннан пиркъа низам долуш, бераш гулдеш дайри шуна, ва бусалнаш, бусалбанаш. Доруш туьйгуш марча доцуш, доккхум туькхуш сагӀа доцуш, оьккхуш кечдеш лаьтта доцуш, синош дагош дери шуна, бусулнаш. Цу Ӏаьнан шийлачу Ӏуьйранна Нохчийчоьнан лаьмнашкара Ӏаьржа хиш дуьйладелира аренга. И хиш адамех хилла дара. Берийн белхарех доьлхуш, нанойн бӀаьрхинех тийжаш, къанойн дега Ӏовжамех Ӏийжаш, къуначийн гӀорасизалех чӀескъаш. Шел тӀехь жӀаьлин гӀийла узарш, хьайбанийн акха бӀаьрзалла, хӀусамийн шийла есалла, массо а маьӀигехь лазаме байла юьтуш ахура уьш. ХӀуманах кхета волла, хӀора цкъа герга хилира хууш дерг дуьне дохар санна тида. Амма тӀаккха херцаш дацара лаьмнаш, стигала тӀе ца йолхура. Дуьне чохь бисмилла даккхоша, саг бусулба мел ву дуьне дохка йиш яц, и дан жима сатийсира. Оцу хишца охьа гӀертара 35-ра велла Зебат а, цунна тӀаьхьа хӀоьттина йогӀура цуьнан хӀусамнана а. ХӀинца шо кхаьчча йоӀгехь а йолуш, улле ваьккхина шина куьйга лаьцна жима ши кӀант а волуш. Ткъа Зебата шен гаьхьам бацара беза мохь. Еккъа цхьа нана яра, лела ца луш кӀеле санна йоккха стаг, бер санна, меттан кӀай чу шаьрш хӀуца гиваьллина йолу. Вайн кеста цӀа догӀур дай, баба, оццул са ма гатде, каш ма Ӏехаде, хьуна хьайн ден нана юххехь хилар лаьа, тӀаккха суна сайн нана сайна уллехь еза, тӀаккха хӀун до вай? Кеста цӀа догӀур хуьлуш ду, сунарш меттара гӀуттур бацара. Шу догӀур ду Далла мукъалахь, со йитане ларахь, шайн юург цхьа а яц. И йоӀ хала йоху кхаа берца. ХӀумма дац, кеста дӀакхочур ду. Стенна бац? Районе. Цигара дӀа машина тӀехь дӀадуьгур ду боху. Кхуза со яхкаро уьш. Ой, цигахь мел тӀаьхьаеллачун цхьа дийна неӀ ма бу. Хьажал, со ару и цунна тӀехь ца кхуьуш. Сацам, йосе со. АпӀе, баба, апӀе, делахь ала. Со махкахь цӀе йоккхуш хилча, гира-м со хӀинца, амма оццул ледара кхетам уьйр. Битал хьайн дайн Ӏовдалбеш, дукха тера ву. Хьо сан да ледара ву аьлла гӀертина? Ой, хӀей, кӀант, хӀей, хьо хьерваьлла, кху къематдийнахь ма самукъадаьлла хьан, хьан нах хадор ма бу ахь? Делахь дийца, баба, дац хьо муха ялира, неӀ вац. Зебат шаьш ворхӀ бер дара боху, кикирхошна къаьстина хаийта лаьа суна, вай цӀера арадохуш хаьа. Шен да, нана чохь а долуш, ша йоккханиг а йолуш, вуьш дӀадолу бераш кегий а долуш, цӀеххьана Ӏуьйранна хьан чу а баьккхина, го бина, шайна елларг 15 минот хан яра боху, цхьацца болчарна 25 минот дора боху, шайна кхаьчна болу. Хьилбаш дукха инзаре бара боху цара, кхин йоккха а ца елла. Уьш шаьш арадаха еллачу хенаца цхьа а хӀума хьаэца шаьш ца кхуьуш. Некъа шаьш тӀеяхка вагонаш меттиг боцучу машенаш тӀе даьхна шаьш дӀадуьгуш ханна, нана яйра шайн боху цо. Нана а яйна, деца дисара шаьш, и йоккханиг ша а йолуш, и ялх бер шел жима а долуш. ДӀадоьлхуш мацаллин, и жимах долуш ши бер юкъе ши де бен долчу, ши бер дилара шайн. ДӀакхаьчначул тӀаьхьа йиши ваши а дилара шен. Цу ворхӀанах ша цхьаъ йиснера. Инзаре доккха хӀума ду нахана цу тӀехӀоьттинарг. Ша дӀаэца гергарчарах цхьа а саг воцуш, детдоме дӀа а елла, ша детдомехь кхиийна ю бохуш дуьйцура цо. И хезча, ла дагана тахана а хала дара-кх. Ла а ца долора, я дуьйцург цо дӀа а ца язлора, оццул ирча сурт ду и, и дицдан а боху, и дицдан йиш яц вай. Цу беллачарна Дала гечдойла, Дала декъал бойла кхуьш, Дала шайн балагӀа баккхий бен бойла. ХӀинца кхидӀа аса Азига дош делла, Аза йистхуьлуьйтур ю, мелла а дуьйцуш олуш хезам хир ду-кх цунах. Шен дика йойла, марша догӀийла. Делахь, кхин вайна и гӀуллакхаш ца гинехь, вай дай-наноша дуьйцуш хезна вайна. Тхан ненан-нанас дуьйцура, шаьш арадаха салти баьхкинчу хенахь. Дуккха йиттина лулахой тӀехь байира шайн боху цара. Юха шайн дуккха бераш дара, дукха даьхни, къематде дара шайн. Делахь, оцу чуьра цхьа хӀума хьа ца эцийтара шайга боху. ТӀаккха цхьа доккха догӀа дара вай, уьш цӀа баьхкинчу хенахь тхан ненан-нанас лелош, царна Дала гечдойла. Цо алара, койнах йоккхуш, хӀара догӀа-м дуьтур дац хьуна ша аьлла, хьаэцнера ша и догӀа. И цига Казахстане а даьхьна, и 13 шо зама дӀаяьлча, юха цӀа а деара ша, хӀара дара-кх и догӀа олий, тхоьга гойтура цо. ТӀаккха дуккха шайн 12 бер хилла тхан ненан, ненан-ненан. Царех кхоъ бен ца туьйсуш, массо а цигахь белла уьш. Йийкъало бакъонна бӀаьргбелла кийра, мецачухь берийн мохь хазна шийла. Сан нана ах тӀулгаш кхехка гӀийла. Ӏуьйран яй бу бохуш, эхи тхо гӀийла. ГӀенах бен ца маха, ирсага ца доьхна, тхо кхиа гӀерта хьо велла дог доьхна. Нана, нана, хьан доӀина Дала жоп делла, амсара дегӀаста цу юхаял. Ца кхочура зебатан когаш. Цкъа массарел а хьалхабала дагахь дӀахьийжира иза, амма адамийн могӀан юьхь гуш яцара. ТӀаккха ша санначу хьолехь шен уллехь богӀурш а хиларна ойла йича, шена аттолах дагадарх а эхь хийтира цунна. Цунна буточу дегӀана кӀадо ца хаавара, гӀорано тешна бехк бина, и олсалал тахана новкъахь шех хьакхаялар кхоьрура иза. Гергарчарах, бевзачех, ца бевзачех, массийтта орцагӀарах шена гӀо ца дайтира цо. ХӀора вара гехкара беза я мела байра. Ткъа даг чохь цхьатерра Ӏожаме мохь бу. Боккха ницкъ оьшура цунна тӀехьа хьажа, кхаа бераца йогӀу зуда деэшнагарна кхоьрура и. Амма хӀоразза а кхуьнан дагара хууш санна елакъежара важа, нахана гарна кхоьруш, охьа а таьӀий. Гена дуьйлучу денойн шовданан йистера шовда санна цӀена, эхье елакъежар дара иза тахана а. ТӀаккха зудчо шайна чохь мерзачу безамах йина доккха баркалла дешало бӀаьргаш деладой, дӀавоьрзура иза, шен дегӀах керла ницкъ богӀуш а хаалуш. Сайгара иштта вистхир вара со дон, берашна хаий, ца хаий аьлла, эхь хета кхин царна, вистхила эхь ма хетий царна. Вай ма-дарра аьлча, царна иштта цхьа, уьш кхета а беш, ала а ца олу вай. Тахана сан вар бахьана хӀун ду эр ду ас? Сайн дега хеттара ас. ХӀун лелийра аша? ХӀун дара шу? Маца шо дара шу олий, тхайн дега хаттара ас. Тхан дас суна постоянно дуьйцуш дерг хӀун дара хьуна аьлча, и шаьш арадахар алара цо, шен мел хан яра алара цо, шаьш хӀун хьегна алара цо, мичахь вовшах кхетта алара цо. ТӀаккха хӀинца хӀокху чохь тхан юьртарий бу, цунна а хаьа, цхьа хьурко олуш меттиг яра тхан, тхан ерриг юьрт а, воккху, жимий, борша, зударий, ша берриге а метте гулбина, Ӏуьйранна сатасале гулбина, дӀабигна цара уьш. Ас дукха хеттара иза, хӀунда аьлча охьа а хуий, цуьнга хоьттуш хазахетара суна. Иштта вай берашна, вай цхьа жимма ас, дукха вахлур вац со ас, айса хиттина, сайна делла долу жоп суна и эр ду ас. Ткъа иштта цигахь гулдинера шаьш, иштта дӀа а дигира шаьш, шен хӀоккхул хан яра олий алара тхан дас, шен 12 шо хан яра алара цо. Шел воккха волу ваша гӀалахь доьшуш вара, да могуш воцуш вара шен олий. Ткъа и со тхайн ден дуьхьа веана ву со, бакъдерг дийцича, хӀунда аьлча новкъа дӀаваьлла ву иза, дӀавоьллина ву иза. Челябинскехь вала а велла, иза лайна, хӀинца цо чохь хьеха ма-дарра охьавиллина ву иза. Ткъа и шен да гина шена алара цо. Охьавуьллуш гина, цунна тӀера одеял, цхьа одеял яра шайн, и одеял хьа а еана, и ша ма-варра юьхь гуш охьавиллина алара цара. И одеял кхин хӀума я йоцуш, Ша гихь беана 10-12 кийла и ахьар кусок яра, шен кхин хӀума а яцара шен, аьлла цо. Иштта дӀа а кхаьчна уьш, наха гӀовш, гӀо деш, аьттонаш а беш, бита а ца буьтуш, дӀабахна вай дай. Вай дай, вара дай, элира иза нохьан, уьш берриге иштта дӀабахна бу-кх уьш. Барт хилла церан. Вай тахана барт хила безаш бу, вай барт ца хилчи, вай берийн барт хир бац. Вай тахана ша дерриге и довзуьйтуш ца хилча, царна иза берашна олуш ца хилча, ас хӀинца ваха велли со, и сайна хуу дела иза бераш хаийтар. Сайн ден ден дуьхьа веана ву со. И дӀаваьлла а волу дела, цунна доӀа дийр дара-кх, цунна лахь мел лур бара-кх, сагӀа нах кхетар вара-кх аьлла. Иштта и вай дай дуьхьа арадуьйр ду шуна вай догӀун. Вай уьш бераш довзийта деза, хӀара чӀогӀа дика и меттиг ю хӀара. Дела реза хилийла шуна массарна а. ХӀара кхин иштта аша дӀахьахьа, вай тӀаьхье йойр яц. ТӀаьхье я ца яйта къахьега дезаш ду-кх вай. Дела реза хилийла массарна а, ну. Вай дайша вайна тӀехь, вай дайшна тӀехь цара динарг. Дала къинхетам бойла церах, вайх, Мухьаммад умматех. Тхан дас дуьйцура, дай-наной дӀа а даьлла, шен дай-наной дӀа ца долуьйтуш, Дешичой, Мехчой, шаберш шаьш Актюбинскехь хилла уьш. И шен дай-наной тӀе куьг дахьийта, дейта дийнахь Ӏиллина иза, цхьана дега и хьа а ца дайча, и ши дакъа, шен ден-ненан. Оццул шен тиллар чуьра ваьлла Ӏиллина и царна юккъехь. ТӀаккха вай кхиъна долу вай даш-нанош йина йолуш йолу хало вайна ца елла Дала, хотя вай хӀара тӀаьхьара хилла долуш долу хӀума инзаре доккха хӀума а ду вайна тӀедеана дерг. Дала ийман, собар лойла вайна. Цундела халонаш чӀогӀа хилла, тӀекхуьуш шан нагсан цара Ӏелас элира, компьютер хьаэцинчу чу а ваьлча хана, Дела вознор, Дела воккхунор, къорги цуьнан ойла йича, хьераваллал хӀума ду цара чекхдаьккхина дерг шайн дуьнен чохь, цу заман чохь, шаьш яьккхина йолу хан чохь. Цундела яра хӀара бина болу болх, хӀара гойтуш дерг, сцена елахь, кхин елахь, хӀара инзаре чӀогӀа хаза болх бу хӀара. Дела реза хуьлда шуна, Дала къинхетам церах а бойла. Дела реза хуьлда шуна, хьаэца хӀара. Дала барт цхьаъ бойла вай. Массо а марша догӀийла шу. Аш тахана бина кечамна баркалла, Дела реза хуьлда шуна. Вайна ма-хеттара цхьа массо а, вайна ма-хеттара цхьа чӀогӀа ирс дитийшина дацахь, дерриг хьесапаца, кхетамца, хьехам болчун кхетар долуш долу хӀума хаза дара. Цундела массарна вай цхьана кертахь Ӏийча санна, аш массара а дуьйцура. Иза тхан сайна хезнарг аш дуьйцура, вай массарна цхьаъ гича санна дуй, дерг тера ду иза. И баланаш вай дай дӀабиъна цхьатерра, и дӀабохкарш, баларш, къизаллаш вай массарна цхьа а хийцам боцуш, массеран цхьатерра а хилла. Со Казахстанехь вийна, 3 шо долуш, цӀа а вийна. Суна цигахь хилларг хӀума дага ца догӀу. ЦӀа веначул тӀаьхьа по сегодняшний день чечен бохуш бала бина вай массара. Везде миччахьа вай кхаьчча, уггар хьалха чечен, предатель. Уггар хьалха милиция, полиция, массо а дуьнен чохь вай мел яьккхина, ас лично чечен бохуш цӀа даьддина-кх. Чечен балахь вай нах. Цундела вай хьал хиларш, вайна чӀогӀа деза а хета иза. Иза-м дуьйцур ду вай. Амма вайна тӀехь хилларг цул а хӀума кӀезиг доцуш ду. Оцул дукхах дацахь кхин кӀезиг доцуш бала хӀинца а бина вай тӀаьхьара. Да, хьахо мегаш доцуш, дийца йиш йоцуш бина болу бала, оццул вай мостагӀаш вай. Всю жизнь, уже 300 лет вайна, вай цӀийнолуш болу, оцу вай лулахойш. И дийца йиш йоцуш, и бина бала. Иштта тихо, стиснув зубы, и бала бина вай всю жизнь. Вай даже дӀабохийнарш, нийса дӀабохийна бохуш, оцу тӀе а берзеш. Агитация ду, специально агитационные войска болх беш хилла вайна дуьхьал. Вайна дина долу гӀело, таӀзар и тӀелоцуьйтуш. Оцул муха низкий хӀума дац. МостагӀа вуй, мостагӀчунна, чтобы аплодировать своему врагу. Уста даьхна вай, мы всю жизнь аплодировали своему врагу. Тахана даже. Со в 79-м году горбольница Ӏийна со, вай цӀахь. Цигахь ас гулделла кегий нах бара цхьаьна, больницехь дара тхо, со палати чохь 11, 15, 12, 13 са гора тхо оха. Ваха ховшийна ас къамел динера цигахь, аш вай ма дийццара. Тхо дӀадогӀучу хенахь иштта новкъахь дакъеш дӀа а кхуьйсуш, чу цхьаъ а дона, атте бохуш, зударий, бераш, баккхийнаш, кегийнаш шу а теттина, дӀадохош, вайна хилла болу бала ас иштта сайн да, денана цара бийцина болу дела, сайна хуур дийцаш, вахийна царна юкъа къамел дина аьлла, шолгӀачу дена, йолу консилиум гулйина цигахь мел йолу больницехь, мел волу пурстоп хьагулвелла суна, со цу чуьра араваккха гечбина вара со. Ты не имел права, как ты, цхьа зуда яра цигахь, медсестра, главная медсестра, в 79-м году ду шуна иза. Оцу зудчо, ас дийцина шу, где-то это всё слышал, или моя бабушка рассказывала. Кто твоя бабушка? Хьан цӀе хьан йийца, мила ю ас элира, она давно умерла, моя прабабушка рассказывала, она оцу хенахь сан ден-нана дийнера, в 79-м году ду иза. Его нельзя, его не выгонять надо, его надо, с 19 лет долуш саг ву со, его надо отдать, вызвать милицию, там, зарегистрировать, дуьхьал боху, со цигахь воккхуш вац, чу валла кечвеш ву со, къамел дина аьлла. Оцу зудчо бахара, я была главная медсестра яра и, старшая медсестра. Я была, сопровождала ваши вагоны. В каждом вагоне была медсестра. Там были аптечки. Каждому выдавали пайки. На каждых остановках приходила комиссия, проверяла, санэпидемстанция проверяла все вагоны. Как ты можешь? Тебя бесплатно кормят, поят, учат. Советский Союз вас делает людьми. Вы никогда, если бы вас оттуда не вывезли, вы бы до сих пор там ходили в горах, гоняли бы своих там волков. Вы дикие люди, бохуш, къамел дора соца оцу зудчо. Иза благодаря цхьа нохчий лор хилла оцо. Цо цхьа ходатайство а йина, дӀа ца воккхуш, больнице витира со. Иштта бала биъна вай, ас дукха дийцина къинтӀера довлаш, вайн массарна хууш ма ду иза. ТӀаьхьарлонан Дала беркате тӀаьхьало йойла-кх вай. Баркалла Деле хилла шуна ладогӀа. Ассаламу Ӏалайкум. Дала тӀаьхье беркате. Эпизод йийца го аш. Тхайн нанас шуьга дийцина, тхоьга дийцина хӀума. Хьала Тронхейме волчу хенахь ас дийцича, вай цига писатель ву Муса, Мутаев Муса бохуш, Тронхейме нохчийн писатель ву иза, известный. Цо яздина кинишка ю, на норвежском перевод йина. Цо элира соьга, Мухьаммад, а йийцина йолу эпизод ша включить йина хьуна иштта оцу кинишка чу. Хьо реза, дуьхьал хӀума дац, дац, Муса, чӀогӀа дика хета суна, элира ас. Тхан нана шен шиъ цӀа йина, шиъ цу Казахстанера. ВорхӀ-бархӀ доьзал болуш, дай-наной долуш, дӀабахана болуш, они вдвоём остались. Мелхи ю иза, Мелхи стаг Ӏабаркош бара шаьш, элира цо. Хьалла санна машена чу шен гӀаш Ӏабаркош бара шаьш, элира. Диъ юьллина, яхь шен нана хилла, тхан ненан дас. Юха шен могуш ца хилла иза. ДегӀан тоьлла а яра бах цо шен денана, тхан нанас дийцира. Юха чӀогӀа дукха езара шайна бах, шайн денана. Юха салташа гоь а бина, Ӏайиллаза аьлла, тхан ненан дега, Ӏайиллаза аьлла, ну, видно, он движение затруднял. Йилла геч ша аьлла, важа дуьхьал ваьлла. Или мы тебя расстреляем, или положи её, аьлла, иштта гоь а бина цара салташа цунна. Юха шаьш шайна ца хаьара боху нанас, шайн ден-нана дукха еза дина, тӀебеттала шаьш боху шайн ден, Ӏама йилла боху шайн дега. Аша иза вийра, иза дага а дац шайна боху. Нони молодые, тхан нана эггара йоккха йолу, тхан нана 12-13 шо долуш хилла, бераш массо а тӀебетталуш, шайн дега иза Ӏама йилла бохуш хилла. Ю, дӀахазира шуна? Хьамзат, тӀело. Ӏайиллайтина цига нах гоьбина, хӀун дан валлахь, берашна, ханна хӀун дан валлахь, яра, хьо вехьа, диск ма доьшу аьлла. Оцу баккхийчу наха уговорить вина, Ӏайиллайтина цара. Ну, кхана мотташ ца хилла сразу царна йига аьлла. Шаьш иштта цхьа лаьмнашкара хьабогӀуш, го тухуш цхьа метте хилла, цига дӀаберча, очередь хьахезира шайна боху тхан нанас. Йина. Иштта къизаллаш чӀогӀа латтийна, цига дӀабахча вай лелийнарг. Вайл чӀогӀа меца казахаш ца хиллехь, вай нах выжить дерг долуш хилла цига дукхачарна. Цаьрга а ца хилла цхьа хӀума. Вай нахал чӀогӀа меца вуйша а хилла бу хи барш. Цхьа а хӀума долуш ца хилла. Поэтому дукха нах белла цига. Тиф, иза хӀун лазар ду ховш ца хилла вай нахана цига, лаьмнашкара Ӏабаьхкина вай, Нохчийчу мацалла хилла ма яций. Цига мацалла, тиф лазар, хӀуманаш хилла. Дукха нах хӀаллакьхилла. Дала декъал байла уьш. Декъал хила бара уьш, Дала мукъ лахь. Иштта хӀуманаш ду. Дисна мега долуш ди дац яра. Цкъа вай иштта кегийчаьрга дӀа а кхайтуш, латто дезаш ди ду, дисна мега дац. Вайга хьадийцинарг дӀа а дийцаш, вайна хууш дерг дӀа а олуш, иштта хӀума хила ду вай, Дала мукъ лахь. Дела реза хуьлда массарна а кхуза веначунна, Дала лаьцна. Ял мела вай беллачарна дӀакхочийла везан Дела. Суна цхьа жима тӀетухула, жима валахь, тхо дедас олуш, дуьйцуш хезна дара суна. Ша иштта Казахстанехь дех-ненах дӀа а хаьдда. Иштта цхьана скамейка олу-кх вай цунах, нах бахуш меттиг. Цу бухахь цхьа жима шена шелвелла, йовхо лоьхуш. Цу бухахь вай юьртарчу нахана кара а вина, цара иштта кӀелхьарваьккхина хиллера иза. Цо хӀун гойту вайна, цигахь церан вовшийн хьовсар, барт хиларо дукха нах кӀелхьарбаьхна хилар гойту вайна. Тахана вай варенца дукха а дац, цунна вай барт хиллачу меттехь, вай хийла дага вовшийн кӀелхьарваккха а дикачу хӀуманна тӀехь, вовшийн тӀехӀитта а гӀо-накъосталла хир ду вайн цунах. ТӀаккха кхин а цхьа хӀума ала лаьара суна кегийчаьрга, тахана балхахь, некъахь лелаш ду вай хӀокху Норвегехь. Хьалха вай 20 шо хьалха, 25 шо хьалха кхуза дуьххьара вай нохчий баьхкинчу хенахь, нохчи ву аьлча, кхидолу къомаш куьйга тӀе бат йохуш, чӀогӀа дезаш лоруш хилла вай боху. ХӀинца ша-ша балхахь волчу меттехь, цигахь и нохчалла ларйичахь, и нохчалла боху соьга хаьттичахь, нехан хӀума нехан дуй хаьара, шен хӀума шен дуй хаьара, шен дика цӀе яккха дара, тӀаккха цо шен дика цӀе яьккхина, цхьа аша массеран а нохчийн дика цӀе йоккхуьйту. Дала ша иштта цу тӀехь дӀадала иман, хьуьнар лойла вайна. Дала шен дуьхьа дойла вай вовшахкхетар. Дела реза хуьлда массарна а, ладогӀарна. Дела реза хуьлда. Кху тӀехь къахьоьгуш болча иштта кхин бусалба йижарий бу, кху Жаннат йоцург кхин иштта. Кхуза бераш тӀехь цхьа 200 герга бер а ду. ТӀаккха царна, и аша массара ма-аллара, тӀаккха дӀа хилла йолуш йолу истори вай, дайша долуш дерг гӀиллакх-гӀуллакх царна Ӏамийча, тӀаккха иза чӀогӀа дика хир ду иза. ТӀаккха и баланаш-м массо а къоманна иштта бохуш кху дуьнен чохь а, АллахӀа иштта вай зерхьама, тӀаккха вай собаре хуьлу те ша делла долуш долчунна, я ца хуьлу те хьожуш, иштта АллахӀа бусалбачу нахана къаьсттина сов боккхуш хуьлуш бу и бала. АллахӀа Къуръан чохь, шу зенца Ӏанне Ӏийр вац ша аьлла: «ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين». Шу зенца Ӏанне Ӏийр вац ша, боху АллахӀа субхьанаху ва таӀала, цхьа хӀума шуна тӀедаийтарца, шуна, тӀаккха, мацалла тӀеяийтарца, кхерам шуна тӀепосбарца, тӀаккха, шу догӀмашкахь эшадарца, шу стоьмаш эшабарца, амма собар дина болуш болчаьрга кхаъ баккха ахь, боху. ТӀаккха и вайна тӀебеана хила болуш болчу баланна собаре хила а деза вай, тӀаккха АллахӀана тӀетовжуш хила а деза вай, Къуръан-суннатехь нислуш хила а деза вай, тӀаккха иза, тӀаккха АллахӀа вай собаре хилахь, вайна йоккха ял лур йолуш ду. АллахӀа, тӀаккха, зуьйш ду-кх вай кху дуьнен чохь цхьа кӀеззиг йолуш йолу хан тоьхна вайна. ТӀаккха и бусулба стаг вац, оцунна тӀе мел догӀуш долуш долу хӀума дуй, иза дика ду бусулба стагана. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен хьадисехь: «عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير». Ма тамашийна бу-кх ийман диллина волуш волу стеган болх, боху. Цуьнан болх ша берриге дика бу-кх цунна, дика ду цунна, цунна мел хуьлуш долуш долу хӀума дика ду цунна, «وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن», ийман диллина волуш волу стаганна бен хуьлуш дац иза. Цундела вайна мел хуьлуш долуш долу хӀума, царна мел хилла йолуш йолу хало, вайна а мел хилла йолуш йолу хало, оцунна АллахӀ субхьанаху ва таӀала йоккха ял луш ю. Кхана догӀу долчу къематдийнахь адам чӀогӀа цецдер ду, боху, шен тептар цо хьадиллинчу хенахь. ХӀара диканаш шена мичара девлла те аьлла. ТӀаккха АллахӀ субхьанаху ва таӀала и стаг собар хиларна цуьнан, тӀаккха и АллахӀана тӀетовжуш хиларна цунна елла хилла йолуш йолу йоккха ял ю. АллахӀа иштта яздина хилла уьш, тӀаккха декъал бархьама, тӀаккха царна йоккха ял ялархьама иштта и халонаш тӀеэхкина. Делахь а, и халонаш тӀе ца яхкийта къахьега дезаш ду вай а кхидӀа а. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь: «إذا أحب الله قوما ابتلاهم، فمن رضي فله الرضا، ومن سخط فله السخط. إذا أحب الله قوما ابتلاهم». АллахӀа шена цхьа къам дукха дезаделча, зуьй уьш, боху. Зер муха хуьлуш ду? Царна тӀе цхьа бала баца, тӀом хуьлийла иза, хало хуьлийла иза, мацалла хуьлийла иза, цхьа юкъаяр хуьлийла иза, хӀуъа а царна тӀе доуьйтарца, уьш АллахӀа шена дукха безаш хилча, зуьйш бу и нах дуй. Цундела иштта АллахӀана цхьа дукха дезна хила долуш долчу къомах вай хила а герга ду. ХӀунда аьлча тӀаккха царна дика дархьама зуьйш бу АллахӀа и нах буй уьш. Цундела шена дукха дезаш долуш долу къам а АллахӀа зуьйш ду. Иштта дуккха а хӀуманца вай къам а, тӀаккха оцу Сибрех бигарца а зийна, цул хьалха дуьйна, тӀаккха и даиманна оцу керста Ӏедало цигахь, Россин Ӏедало эр ду-кх вай, таханлера де тӀекхаччалца паргӀата вай ког хотта ца дуьтуш, тӀаккха кӀел ког туьйсуш, тӀаккха Сибрех буьгуш, ярташ ягош, тӀаккха цхьа зиммалла аьтто болуш волу стаг кулак ву олий, лоллий цхьана Сибрех дӀавохуьйтуш, иштта и халонаш хилла-кх вай къоман. ТӀаккха цундела Дала мукъалахь АллахӀана дукха деза вай хилар бахьана долуш хила герга ду иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, кхечу хьадисехь: «من يرد الله به خيرا يصب منه», АллахӀа субхьанаху ва таӀала шена дика дан лууш волуш волу стаганна хало тӀейоуьйту оцу стагана, боху. Цундела иштта Дала мукъалахь АллахӀана дукха дезачарах, АллахӀа шена дика дан луучарах вай хила хиларе са а туьйсу, оцу белла болуш болчарна, цигахь дӀа мел кхелхинчарна АллахӀ субхьанаху ва таӀала гечдойла, царна, царна тӀе даха дезаш долуш долчу вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Тахана вай кхуза вовшахкхетар, Дала йолу диллина, шен дуьхьа дойла. Жаннатана, цуьнан дешар долуш массарна а Дела реза хуьлда лууш ду. ТӀаккха хӀокху метта вай, хӀокху диаспора офис чохь вай нохчийн школа ю, хӀокху чохь Ӏамош нохчийн мотт бу, оьрсийн мотт, Ӏарбийн мотт, Къуръан доьшуш, иштта 100 сов дешархо ву хӀокху чохь. ТӀаккха цу тӀехь къахьоьгуш масийтта хьехархо ю вай, ТӀаккха вай Жаннат нохчийн мотт Ӏамош хьехархо ю. Иштта цхьа кӀира хьалха, делахь, и 23-гӀа февраль лерина цхьа вовшахкхетар гулам бийр бу вай аьлча, шега хьалхе хаа ца хайтира ша иштта, хӀара болх бина ю ша аьлла, хан кӀезиг ю, делахь къахьоьгур ду ша аьлла, иштта цхьана кӀиран чохь хӀара бераш кечъян а дина. Тахана вай хӀокху чохь гинарг кӀезиг хӀума а дац. ТӀаккха оцу цхьана кӀиран чохь цара оццул кечам бина хилча, цхьа жима хьалхе аьллехь, цхьана баттахь цара кечам бина хилахь, кхин а хаза, кхин а дика хир дара, делахь хӀинца тахана дерриг а вай цӀа хилла, вай цӀа гина хӀума дац хӀокху Норвегехь. Оццул хаза гулам бара иза. Тахана хӀокху Норвегехь Ӏаш вай 10-гӀа класс хьалдалла бер, хӀокхаьрга Польша дохуьйтуш ду. Немцоша, фашисташ дона, жуьгтий хьийзина лагерш, концлагерш гайта, вай бераш цига дуьгу кхакхара. Муха дуьгу? Оцу берашка шайга къа а хьоьгуьйтий, шайга ахча а доккхуьйтий, тӀаккха оцу ахчанах бухуьйтуш бу уьш цига. Фашисташ жуьгтий хьийзабина, геноцид йина, холокост йина, и Ӏамадайта вай берашна. А вайна тӀехӀоттийна йолу холокост а, геноцид а, бала а, махкара даккхар а, хӀара хӀокху меттан чохь ма ду, вай цхьанна даха а ца дезаш, цхьа а ахча даккха а ца езаш, хӀокху меттан чу хьа а даьхкина, вай бераш хьа а даьхкина. ХӀокху чохь царна Ӏамийчахь ду, истори ду иза. И кегий бераш хӀокху меттан хьа а даьхкина, дӀахӀетта ца вай? ТӀаккха нахана юкъе боцуш, шу мичара ду, Нохчийчуьра ду, шу хӀун истори ю, шу тӀаккха нахана хаа ма хаьа, вай ца Ӏамадарах, нахана хаьа шуна вай истори. Шу 23 февраля 1944-чу шарахь шу махкара даккхар хаьий шуна? Ца хаьа аьлча, юьхьӀаьржо ма ю иза, тӀехь ма ду иза. ТӀаккха хьан дас-нанас ца Ӏамийна, ца Ӏамийна. ТӀаккха цул йоккха юьхьӀаьржо юй вайн тӀаккха? Цул совнах кхин а дика хӀун агӀо ю кхузахь. ХӀинца, масалан, вай дӀаболийна болх бу барнаварнас. ТӀаккха вайгара дӀадаьхна долу вай бераш, уьш вай гуламашка кхайкхаш йолуш ду вай, хӀокхеран низамехь. ТӀаккха вай цхьацца гулам а хӀоттош, цхьацца дона бахьана долуш, доцуш гуламаш а хӀиттош, цига бераш кхайкхаш йолуш ду вай, дуй? Цаьрца барнаварца юкъаметтиг дӀанисйинчул тӀаьхьа. ТӀаккха хӀара санна гулам, масалан, бан а бина, хӀокху метте бераш кхайкха а бахьана ду вай. ТӀаккха иза а ду доккха бахьана, дац? ТӀаккха цундела кхузахь дуккха а дийцина ца вала дуккха диканаш ду хӀокху гуламехь, дац? Цундела хӀокху метте гуламе ван мегар ду, соьга хаьттича ван а веза ду, дац? Цхьаволчунна дона Дала тӀедиллина дац вайна, парзам дац вайна олуш цхьа кӀелхьарвала бехказлонаш лоьху ду, дац? ТӀаккха кхунах нагахь санна хӀара санна гуламаш вай ца дича, я вовшах кхеташ ца хилча, цунах хир деггам эр ду вай, дац? Цунах хила кхерам дерг ду, дац? Вай бераш и метта цхьа арахь дӀа хьийзар ду, дац? Шайн истори а хуур яц, хьанах кхета цхьа дӀакхетар бу уьш. Цхьа пакистанцаш, курдой, Ӏарбой, иштта цхьа дикачу хьолехь луччан случай олу гӀазкхаша. Луччан случай бусалба нахах дӀа а кхетта, царах дӀа а Ӏийна, вай истори царна хуур яц, церан цхьа гӀиллакх шаьхьа дӀалелар бу. ТӀаккха хуччан случай дона, уьш дона, цхьа керста нахах дӀа а кхетта, цаьрца дона, церан юкъаметтиг лело, керста болх а кхерам болуш бу. Цундела хӀара гулам мел бинчарна, хӀокху гулам дакъа мел лаьцначарна, кхуза мел веллачунна, хӀокху хӀуманна ца мел лаьцначу массарна дерригачу, тӀаккха вай цу ширачу дийнахь вай махкара баьхна вай дай-нана, дай-дай, дай-нана, массарна Дала дӀа мел кхелхинчарна Дала гечдойла, Дала декъал дойла. Хьеший, кегийрхой, баккхийнаш, шун массарна дагара баркалла тхан гуламе дахкарна, тхан передачехь дакъа лацарна. Шу Ӏадика йойла, марша Ӏойла.